Semo gete yabangina kurwase nyumba yabo Nyakoni ye ward yitibo ebunge ya North Mugirange County Nyamira nigo mubasolero beso kiase kinyoro gya isinta kego toka se ward yo hasugukwane robora ibwe bunge yo asebarekana gutako kiwenchira babeire bagotigwa isiko asamagendro asomo usangerekano yo nigo barorekana koralibuna nigo barachiye kumubwatesi yo kabiro mujumbe bwe bunge yo homuske cyose bukyangoye Chingaki habacholi bonene bu mwaka bichiriwe 2025 buraike Maulikito Fadigat Kisemba no roboti rwasenchira yo wikirano Ekero yatigaire emetienyi 15 yoka eriyo tosoe asobochori obonene bu mwaka bwichirubere na 2022 nigo siasa ye nyumba yo Munyakoni egendrete kubwata umurero abwase ritiko lya rero ense magete yabangina babanyakoni besokya na kuraria bene puna nigo barabwo barachikumubwatesia uyo kabire umubunge North Mugirango umuske Joseph Kiango Yombasa ase ububunge puna enchira eyemo yo kwenekya na barabwo inkonyora bari amagenderero bono twachire asobwamo abanyakoni abakungu tobekanamo tosapotyo omugako kurokwa Kiango Joseph Kiango ipapa kobugamo nagenda ase Kiangombe etwaspamunera role saregete morotoyo kanyanja epane saregete teresi parateyo bono no twachiro papa tomwamagoro twachandekire na 200 twariga moire mono byagere birogo byasi ngo no moisangande birogo byasi ngo jiboisanga na ndio tutageta bana abanyakoni tagwe birogo kukwana kurase kenyoro kya isinta ime ye ward ya itibo nigo boigo batebire buna enyumba yo Munyakoni nigo abaraya bubare abisi ase chinga kechi umubunge Josh Nyamoko na boigo la Make Square omo MCA we ward eyo nigo basinyurwe ko bayikiranirya hamagenderero egento batebire ebara chikokora amaunchorero ekero engaki irache goika ndubuga to mwara yo mukorukwa enana uyu bwende tagotoroseri chibara unabone bari kuruisinta gochinyasyo ase chuchukuru chirororo chitundu bari chirororo abangina twachandekire emegongo yabunekire twasinyirwe nona stoko chikoni chichaegera tosomeri abana baitu chigari chikotaina tobugori chichaye mpaka chirami mate ente kenyoro gyeto korusinta ochachaina kakie bara ya sare kire muna njoya mobongo kwane geita kiane no e bare rogoro sukunyuma amata choire chona ande ga kirono sinye tota kwa Kiango yabangina batakonya buna bangina abatwamenye twabarire chimbucha mwata banango toira mure Nairobi motwaka chitae kubatakana naya niga bangina baiga bamomochirie omo MC obo omoske enana bona nigo asinyurwe gokora emeremo korende nigo abeireri bagari abosyo ase okomomochia omoske Joseph Kiangoi asorogendo rwaye rukorikya obubunge bwa North Mugirango abare yabatu abatorete batakorere mirimo rakini bono bachire bachakire chingareka kakingareke yemwachakire nonye mwatebeterende ngoyori nare ngorora agakora kuru Bunyakoni taligo lyoka bona nyekwira na kurusio amagoso asenge chyo mugambi ondo terenire nere koreta amaroraye agera tokonye kwaruwe se kerogo kyo bwa MCA wachikorigie kerogo naende kyo mobunge bosio kakyo yota korenda nsemo ya okero montaminyo kire ini yaje turaki yaje gere kero monta kore nsemo yaye omo elio yaje tuchakorenga okorire emirimo tomoire ni emirimo naende Kingo reporter Getembe kuruiga Bunyakoni eyegotoka imeye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira Njefa Tigad Isemba